Dwi'n neuadd dim organwg a mae gwaith Crefftau, Merched y Wawr yn fan hyn, ac Anwen Bumby o Ben y Groes sydd wedi bod yn beirniadu eleni. A mae yna waith bendigedig. Taith gerdded yn ydy'r testyn. A mae yna sawl crefft yn cael ei arddangos yn fan hyn. Ond be ddech chi'n gorfod i feirniadu? O'n i'n beirniadu y bag neu fasged bicnic ac o'n i'n cyd-feirniadu uwchgylchu neu ailgylchu defnyddiad o'ch chi'n di weld arni, di godi ar hyd y llwybr oeddech chi di bod am daith. Felly mae bob tamed yn cael ei feirniadu'n unigol a wedyn maen nhw'n yn adio'r marciau yn y diwedd i weld pwy di'r sir sydd wedi cael mwyaf farciad. Felly mae Môn yn yma wedi dod yn drydydd am y fasged. Pam oedd hon yn plesio? Mae'n syml, ond mae hi'n grefftus. I rai sy'n dall gwnïo, mae rhaid sip ar ddilledu'n eitem sydd yn anodd. Ond mae hwn wedi cael ei wneud ar gylch mewn ffordd sydd yn wneud o. A mae o wastad gen y person yma sydd yn wneud o. Does a ddim, diolch wedi colli ffordd o gwbl. A hefyd mae wedi peipio y ceuad, dwi'n siŵr gan i symu nhw, y ceuad a'r gwylod, ac eto mae hwn yn wastad. Mae o gyd yr un drwch ar hyd, mae o'n wych. Ac o'n i'n licio'r lle i gadw. Ia, cwpanna. Popeth eich sio. Mae rai mi ddeud, mae hwn gan y De-ddwyrain, ddoth yna ail am y fasged. Mae hwn yn ddigon o'r yfeddod. O, nes i chwerthu'n pe welis i hwnna. Mae'r person yma wedi mynd i draffath mawr, dim hyd yn oed wedi creu bag, ond mae wedi cael cynllunio. Mae wedi cynllunio'r defnydd a wedi cael ei graffio. Cos hefyd ar y top, mae dys yn unman yn debyg i adra, llun camper van, lle. Mae'n wych. Mae'r Merched y Wawr yma ar y blaen ar ei scooters yn edrych yn dipyn o gymeriadau. Yndyn. Felly llongyfarchiadau i'r De-ddwyrain yn fanna. Sut brofiad oedd beirniadu? Da chi wedi cystadlu dipyn Anwen? Oedd o'n ddifyr, nes i fwynhau. O'n i reit falch wedi cael gwahoddiad i ddechrau. Felly mae pawb yn deud, ie. A wedyn i gael y safon y gwaith oedd yma. Fydwch yn deud bod yna mi sal yma. Sy'n neud o'n gritach mewn un ffordd. Ond na, chwaith tast a chwaith fi oedd o'n diwad. Mae gennau ofn. A mae'r ffordd ma'n wedi cael ei gosod hefyd, mae'r darlun i gyd yn bwysig. Yndi. Na dona ddim marcio am y darlun, ond mae o'n creu effaith pen da chi'n... A dyma gennych chi hwn, nath ennill ar yr ailgylchu, uwchgylchu, wedi bod yn cerdded trwy cae aredig yn ôl yr disgrifiad ar y daflen yma'n hyn, lle gen Margaret Jones, a mae hi di hel tigins maen nhw'n galw fo, darna lestri, a dwi'n wedi defnyddio rhyw dechneg i greu mosaic a siap calon i roi... Mae'n hyfryd, dydi? Sydd yn... Mae hi wedi deud fysa'n gallu rhoi dan anreg i rywun. Bysa, rhyw ddathliad arbennig, brodas neu ben-blwydd. A mae'n effeithiol, lle. Ydi, mae o. Digon o sioe. Wedyn... Caerfyrddin yn fan hyn. Ia, di dod yn ail. Heredigion. Wedi dod yn drydydd ar y ffotograff yn fanna, ynddo? Wedi dod yn drydydd ar y map hefyd. Ac yn drydydd ar y map, ie. A mae yna waith beirniadu, mae hwnna'n ddiddorol. Yndi, mae o. Gwehyddu, efo defnyddio mae wedi cael heiddo fo wrth gerdded ar hyd i'w taith llwybr. A wedyn di gwehyddu hoelan a darna fetala, cerig, tippings eto. A di wneud o mewn ffordd effeithiol bod o'n sefyll allan, lle. Gwych, ydi. Da ni'n dŵad rwan at Ddwyfor sydd wedi ennill y cyfan i gyd, llongyfarchiadau mawr i Merched y Wawr Dwyro. A nhw sydd hefyd wedi ennill yn yr adran oeddech chi yn ei beirniadu. Ia, mae wedi gwneud bag picnic yn y wir ystyr. Mae gennych chi y blaen yn dal eich... Wel, pethau chi angen i fynd i gael eich bwyd ar ôl cyrraedd. Mae'r tu fewn wedyn wedi gwneud ddigon o le i ddal pethau bocsys i ddal eich picnic. Blancad ar yr ochr. A wedyn da chi'n gallu gwisgo fo ar eich cefn. Ac ella hynny sydd ar cyfryngau cymdeithasol Merched y Wawr. Nes i drio fo ar wrth feirniadu fi gan teimlad sydd o. Ac oedd o'n braf, de. Oedd. Wedi plesio felly. Oedd. A dydy o'n ddefnydd allanol ddim yn hawdd iawn i wnio fo chwaith, cos mae o'n ddefnydd sydd yn atal glaw. Ardderchog. Da chi'n ddynas wedi bodloni. Bodlon iawn. Ac yn fodlon efo'r sioe fel... Oeddech chi ar bwyllgor gwaith? Oeddech chi ar bwyllgor gwaith? Ar bwyllgor dal i fod. Oeddech chi dal yna? Yndan, da ni wedi cael cyfnod da iawn yn casglu arian tuag at heddiw, neu wsos yma mewn ffordd. A da ni'n cael wsos dda hyd yma. O'n i'n rhan o myliant y maes nos Sul, a pob wedi bod yn canmol hwnnw. Oeddech chi'n y cor? O'n i'n y cor. Gal dy dir? Ia. Ardderchog. Na,
Mae wedi bod yn wsos dda hyd yma. A diolch drosodd eto, na di. Na, di. Felly mwynhewch, a diolch am y sgwrs, a llongyfarchiadau mawr i Ferched y Wawr, ac yn arbennig i Ferched y Wawr Gwyfor. Diolch yn fawr iawn i chi. A diolch i chi.